Destpêk ez xêrhatina we dikim. Ez wekû Dilşad El-Heyderî endamê rêveberiya belediya Zoravayê. Nihanekê jî qilabû şefer da me ne em kar û xebatê xwe niha pê dene meşandin. Em jî û niha helem ba xilêfa banir şixulin e. Rêya wê hema axa ji ber zivistanê karê wan ney baş bû nî bi zehmet bû talib nikarîn êne medresê eger miriyek miriba nikarîben gor ken tiştekî wiha nikê bi zehmet bû niha mî rêya wê jêr çê dikene. Em ê piştre wêne Zoravayê jî em ê hinek şerê me di Zorava de jî ne di baş in ew jî li milê zivistanê de negewasî diqencin e. Em ê wan jî hel bikin û em ê çê bikin. A di tir jî nihanekê em ne û cemaetê me yê ser senet jî ereb ne ferqê nîne yanî çim ereb be çi êzidî bin her hemû însan e em wekî bêjî em ferqê navîjne nêvê. Em ê pê rêne zoravayî jî em ê şerê zoravayî çê bikin êkî tiştekî wî hebe em ê jê re kar hel bikin em ê çê bikin û wekû dês xêr hatine we dikin. Nihanekê metelen qîre zifta senetê me ne em ji belediya Amaya serî tînin ji xana sohrêm tînin em bi wî jî karê xwe dene meçandin me dibêjinê ew jî tişta ji me re tînin em ê şer'a kamil dikene em ê çê dikene zifta qîra seneta qilabina şefera girêdere devasiya Mala wan ava, memnûnê wan in dana me jî. Nihanekê jî em çixkî bi lez in ji ber hevdisê baran jî keftin, zivistan hat, me dixwazin çixkî xweş xelas bikin. Em çixkî bi lezî şixulin, me senet zêde jî aniye, me got danekî zû xelas jî bibê ji ber milet jî niha haliyen li wê ewê de ye. Wekî kî bêjê nihanekê zehmetîkê de ye ji ber şerê wan ne çêkirîne. Em ê şerê wan jî jêr çê bikin. Isna Xwedê Tawisî Melek em zû lê çixulina, em ê bilez lê çixulin belkî em zû xelas jî dikin. Nihanekê min diba xilêfê çixulina û me pê rêne Zoravayê û piştre me biçina Gohbel û wasî me pê de çin heta bi xanê. Heger me xelas kirin zivistan jî bê wekî bêje em ê her karê xwe bikin em ê senetê xwe bişixulînin. Bes piştî wê em ê çina qiblet jî em dixwazin şingala xwe ava bikin, em şingala xwe bi xwe bi xwe bi rêve bibin. Ser vî tiştî jî em sekinine û me karê xwe berdewam bikin. Nihanekê şerê me berî fermanê bi rastî ne dibaş bûn. Ji ber rêveberiya wî wextî karê xwe nakir. Tiştekî bi rêve nabir. Lê hema nihanekê wekû em xwe bi xwe xwe rêve dibene em ê çê bikin û em ê hil bikin. Û bi rastî jî miletê me jî niha haliyen eweka em serbilind in yanî nê miletê xwe de bişixulin û milet jî rêzê di me digirê, milet jî qedrê me digirê. Ji ber niha haliyen Ew zanin berî fermanê tiştekî wan nehate çêkirin ji rêveberiya şaş. Nihanekê em wekû rêveberî em xwe bi xwe xwe bi rêve dibene, em ê tiştê xwe çê dikene, miletê me me serbilind e, em bi miletê xwe serbilind in. Peyva min a talî jî em ê haliyen em niha dişixulin ne bes em ê wî ew ê dikene em çiqî bi lez xelas bikin ji ber miletê me jî niha haliyen Heyateka bi zehmet e ji ber van şerê nê çêkirî em bi wan jî çêdikene. Adê te jî bi rastî metelen di milê erdiyen de di milê cihê zixr û ew tê de em dixwazin milet jî me re harîkar bê kî erdê wî bê welatan hene gotine milet jî li vî tiştî de me re harîkar bê her tiştî ew pê kar bin û em pê kar bin ji ber em xwe bi xwe bi rêve dibene em jî kar bin û ew jî kar bin em pê şixula xwe hel bikin em şixula xwe serrast bikin. Sax bin gelek spas ser serê min hatin ser çavê min. اسمي خالد من القاطع الحدودي قرية بئر قاسم. قاعد نشتغل في بلدية الشعب، نخدم الشعب. القرى المقطوعة عن الطرق نجعل نوصل لها طرق الحمد لله، في سنجار، في القاطع الحدودي، في أي منطقة كانت. تابعة لنا لسنجار لبلدنا، وقاعد نشتغل فيها. هسه حاليا في سنجار هاي القرية مقطوعة، وقاعد نوصل لها طريق، والقرى البقية هم قاعد نمشي على قرية قرية، وإن شاء الله نوصل للقرى كاملة، للقرى كافة طرق، أي قرية مقطوعة نوصل لها طريق، ونوصل لهم كافة احتياجاتهم من الذين نستطيع عليها القيام بها. والحمد لله ماكو فرق بين الشعب اليزيدي أو الشعب العربي، قاعد نخدم بعضنا الكل بالكل، عربي يخدم يزيدي ويزيدي يخدم عربي، ماكو فرق، لاكو طائفية لاكو أي شيء، والحمد لله. اشتغلنا بها قبل فترة، تقريبا ظلينا بها أكثر من شهر ونص، احنا نسوي طرق بالقاطع الحدودي، أكثر من قرية احنا وصلنا لها طريق، أم الديبان وصلنا لها طريق، جرية مطنية وصلنا لها طريق، وقاعد نشتغل إن شاء الله على القرى الباقية، وإن شاء الله ما نخلي تقصير على أي قرية نقدر نصلها ونوصلها طريق، وكافة احتياجات، مو بس الطرق يعني، من ماي، من مواصلات، من أي شيء. والله الحمد لله يعني في بلدية الشعب قاعد نخدم المواطنين، وإن شاء الله نوصل لهم صورة أكثر شيء وأحسن، ونوصل لهم عمل وإنتاج. هلا شكرا لكم، تسلمون، جزاكم خير، ممنون. سركفتك. هون بخير وسلامات هاتن صار جافي ما ممنوني دوانا هون ما وهاتين وآري كاريا ما كير وريا ما تشيكير بهر بكي زفستانية كاكش ما نساقط بو ما نكاري مزارويت خوب نبا تختورا كي بعل جينين ام چونا مدرسة هاويت كچ كچنا مدرسة هر نقل دورا مالا کے هاتام بنا كباران بم نكارن ببنجين مينو وسا مدرسة وان نكارن چنيتي مالا وآفا هون ما وهاتين قال ممنوني دوانا ونصر چاوي ما هاتين اي بهر بكي ام ممنوني دوانا هاتي ريا ما چيكري واري خاريا ما كري هفچان سالا يكم ما فان هاديم ريا ما خراوي بو اي بهر بكي بري حالك بزحمت بو حالك الرزيل بو حضروا رزار وكي ما نصابا باران با من نكارين بنيان ما بايا الفي باستي ربر بانو چوناغها وناشاري اي بهر بكي بري فرماني جي ما خوش بو براستي كاساكي نتعادن ما تكرنا زملن ما تكرن بس پشتی فرمانه ازدی همون رازیل بون. ایفشی خادی یکی آری کاریا من نتکر کساکی چی نتکر. این هم آلاوان آوا گنجین من او کچین من آری کاریا مت کنو ما واتینو. از ما ازدید بر خواب بدنو آری کاریا خواب بکنو خواب ریوا ببنو. هفچان سالا کب ازدی آوار را نبو. اما بنونید وانا اون سر چاوی ما هاتین خودی دعای لو بکا خودی وب سر بیخا. ناویم رشو حسن خلف بی خود زارون من نساغمون تاوا بارانه بلنگام چون ام همود بونا حریم مسلم مات کانی و یا اگر ریشه بو ام چون جی حرینینا يعني یک مربا یک نبو بابا گور کا اش حریا کا باران و هات کلگی شغلا کا قنجا مالاوی آواز مره چه گری بی خود افغان اش میجا يعني وقت بريطانيا هاتي هنگه سندا ترکی بو وجا حسین کو اف ارد کری بو اش هنگه يعني افساد سال بتر اف ارد کرینه و آوا کرنه بکن. ای خود ما گوتا حکومت ما گوتا وان حزباوان یک پیوند هات چه ند کری. ای خود نوه مالاوان آوایز مرا چه کری رب العالمين بسترينا كي إنسان مساعدة ما كرم بلنگا دقل مساعدة قلا قنجا حق الريك شكرين يعني مساعدة مواطنة أفقن ديل قنيوان هم محري أو نزفستاني وهافيني توز وتلاسة على ما نزل بالمويان ترى تربات تشتاقين نقاري شال حريوان اي والله سلامة يا وصاغ رب العالمين وبسترينا سرجافي ما عادنا على الوسان خير والسلام.